Nijang Karbi Anglong Chinthong constituency kaparlo Long-e Lobui het Singnar arong amekar Sarsing Singnar lapen Kajek Kropi atum ahem kedamtang 14 aningve ajo porphai nerkep ra chitim malom kopi koson pen ehem me chopidet. Ahem asor pen nangkethandun ateng pulote alanglitum hem sita arleng ave. Adap pen horhak kepon aphan hem isi ta bar-et, laso aphi si koson pen lone hem me kecho ke chethekdun longledetlo pusi nangpachinidun. Rong adung arai asor sitame kerapdunji aphan bor-ipdunpiklo. Bonsitame me akar kethe parpik ajok rapdun un-edetlo pusi nangpachinidun. Lasonsi ahem asor pen nangkethandun ateng pulote hem arlo kopi kosonsi kedo ma ke thangnat ahormu ta chelongdundedetlo. Choi, pe, ri, sok, sang anta chelongdun thekthedetlo lapen tangka kereng suri 16 an me chopidetlo pusi hem asor pen than pachinidun. Arnam ma. Kumari. Ko i ga hem ko uma ko sono ma. Ha? Avedetlo. Current lo. Ili ke la non hem me kechodet, angjirpi kebi. Lasi ahem me kecho kecheng seta neli helo kethek undong cheng. Tar mane hem pen, hem chotebok hetlo, amatsi nelitum ta nerlo kam keklem pen, ani gangsam me chihip tot phronglo, ansi, an nongve baji nerkep ra chitim apor abang ke, kopi ame si ke kakhelan dang ma, pulote ke phase gari kachungkoi ason ta arki arjulong lang, amatsi, pi apotsi gari khelan dang, ason to me khelan dang ma pulo. Amatsi dak lang amtha pu neli hem asor abang nangpulo. Amatsi neli langdamlo anke avelo ame thur pulo pu. Ahem pethe pu. Ingnar dut amatsi neli anta inghap lut pen bor-idet pen hem arlo pini ason bak kelongji avarsai dolang mene pu neli lutdamlo anke upai avedetlo. Inghap chubung ta un-e, hin chubung ta un-e anke ke kangthumdunji avarsai neli un-edetlo amatsi untik rong asor aphan hang varetlo, chetokpaklo, ame alang kedung ajata thurpaklo seta un-edetlo nelitum lasi. La neli mu atum ta bang avedetlo, horhak dun-et amat. Nanglele ako amatsi kerapdunji avarsai avedetlo. Lasi thangnat api ta kelong ave. Kelonglo nopak epak la arpong kechordun aret aphan pu. La an arpong kechor ta undundedetlo, amatsi thangnat ta longledetlo. Lasi ladak la neli mu atum aphanlo, neli neng atum aphan ta ape ari jat ta avelo, la Chingthang top ape ari anatlo lasi. Dak local MAC Abhijit sitame kacherapdunji aphansi nangliphan choningrilo lapen ke council asor aphan sitame CM Tuliram Ronghang aphan ta nangliphan ta kerapji aphan choningrilo. Lasi nelitum ahin pen ke thangnat ta kelongdunji avarsai avelo la hem ihum ahormu ke. Lasi neli ahin pen ke la anat. Lahelo, pini ningkan 2023. Mane Thangthang achiklo tarik 14 arni. La neli korte adak vamlo. Lasi neli abang ke neli rong asar lo, neli korte lo lake. Lapen neli men abang ke Khonsing Sena lo. An labangso ahorhak abang ta neli rong asor si, tar mane nihu akong ahorhak pon nangkoklo. Amatsi kadokave sarmar atum he ta chidunde te chokchedetlo. Amatsi labangso ahorhak kepon aphi abang ajo baji nerkep ala achitim an. Amatsi hem pen pu laso amekar do. An mane nelitum ta labangso kerap unji aphan avarsai ave. Athe mane thengno pensi ame kethur penang amat anke hem alo lut un-edetlo. Amatsi la hem alo kopipi ahormu ta methang ta longledetlo muthote lahei hum abangke. Lalo. Lasi neli ahin pen kipu abangke alangli non abangke la non kachingthang thlop. La nanglitum along nangcheklangdun api achoi la nalo. Lapen abangke kasu hang la langbong harlung kadokave ta avelo, peri ta avelo, kachima pen ta avelo. Lasi itum labang lahelo, je dak local MDC mane, laso alangli ahin pen ta asap mane akerap pi asonte. Lapen abangke Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai Tuliram Ronghang alangli ahin pen ta labangso akesung abang kapejok unji aphansi neli rong asar ahin pen ta la neli mo dak abang aphan chiningri pi iklo. Ke atumi niphai tarik 14 nelitum abang horhat dunjuilo, laso aphi abang nelitum nanglele aphrang abang baji 8 ra achitim apor abang hem pen pu methur thur amat hem mechudetlo. Bangphli do, bangphli ta inut arleng avedetlo. Kelong aphi ta avedetlo, ahum ahem chodetlo. Pe avelo, choi lo, harlung avelo, langbong avelo. Nangchotlo. Tangte nanglitum ahem la poisa kereng ason kanahok dun do man. 16,000. Sok sang lahai abang. Sok sang abang election se. Poisa abang 16,000. Neli ahin pen abang. Nanglitum jongjong pen kamatha dam ateng te kopi pensi kecholo la ante? Chininedetlo. Thurlo, mechudetlo la nalo. Sorkar aphan kopisi chiningri? Chiningri nangrap thek pulote hem pen danglok. Kasu harlung langbong pe choi anta nangrap thek asonte. Asonte la local MAC pen danglok dak chairman lapen ke dak kethe keding atum rong rup atum ta nangcherap, CEM, EM atum ta nangcherap asonte pulo.